Pini la so video lo nani tumphana ki wan pi mate na ki than pon ji la bangke non he jong Karbi Anglong autonomous council la hin pen kapiklang pon Voreng Avarsai putak sinang than pachini pon ikpo ko pi Voreng Avarsai ma kon ana post vacancy sidoma kachar leng deng ko an sikenang jima la pen apply last date ko mantuma la so details mate klar daga lam la bangke non nali tum la so video long si thek pon long ikpo nali tum la so YouTube channel la long jong sinang komri milang pule ka chimon pen tum subscribe gon la pen video nali tum share pon ikon tane non pathiek pen Karbi Anglong autonomous council pen ahin pen kapiklang pon Voreng Avarsai APUTHAK le lang pon onang la pen chethan pon onang tangde non pathiek pen Karbi Anglong autonomous council ahin pen PWD department mate chief engineering PWD RNB Hills Difu Assam ahin pen kapiklang pon Voreng Avarsai APUTHAK dak chethan pon onang la pen lang pon onang Lapen nalitum dak kachini nang ji lapang ke koson se ka apply nang ji ma kon ana pus vacancy sidoma ka last date komantuma la high details pa nalitum kachini nang ji kinang sot lo jong se apply don exi pulo tangte la so APUTHAK le non details mate klar dalam lang polo na nalitum da screen along thek polong ji Karbi Anglong autonomous council hin pesta me Voreng Avarsai kapiklang pondolo jong se nalitum labangso Voreng Avarsai aphan jogdun exi pulo tangte nalitum along standard forms labang ke donang ji labang so form along nalitum details mate kinang so sot odak fill up donang ji baki tok donang ji kinang sot lo lapen labang so standard form koson se ka fill up nang ji mani likidam tang hosta me video ka upload pondo nalitum langle lang polote la non video ki jut molom nalitum odak screen along sta me thek ponong exil so video nalitum hodak bear pen lang pon ek melo lapen labang so standard form nalitum fill up thaya phi kinang so sot documents nalitum krong dunang po lapen Karbi Anglong autonomous council cash receipt sika kep labangke ST SC category tumpan lo mate council along dampen nali tum da cash receipt bangke enang po lapen da kapre category general category tumpan bangke inkoyan mate 20 rupees data cash receipt lo KCC long bensi labang so receipt bangke nali tum endam nang po lapen la receipt mata nalitum endam lab lo lapen documents lapen standard form nalitum fill up file pulte envelope arlo nalitum jog nang po lapen jog det pena phi koson sona process mala bangke non nalitum la so video long thek pon long ji ase jong se nalitum jog don ji pulo tangte la bangke citizenship of India nang po citizen of India lapen article 5 lapen it aron ating lo lapen Voreng Avarsai la bangke grade 3 lapen grade 4 apus selang litum kapiklang pon lo kopia department lo pulo tangte public works department na hin pelo Karbi Anglong la pen West Karbi Anglong district mate la hini district pen chelang pe se labang so public works department na hin pen kapiklang poniglo Voreng Avarsai labang ke la pen last date APUTHAK chethan pononang komantu si last date ma labang so chiklo 25 July 5 pm an si last date lo la pen written test viva bo ki la pen interview la hai bangke non la bangsa Voreng Avarsai jogdet official hai update bang nalitum long pon ikpo hai update koson si long jima pro tang ten nalitum la bangso YouTube channel long stame long exi la pen kapre la son Karbi la newspaper long stame long don exi nalitum holai newspaper jong silang porto hodak stame nalitum thek pon long ikpo la pen non kachini dam nang ji la bangke dak vacancies details la bangke kachini nang ji kinang solo kon ana post si kapiklang pon ma hai bangke ame non chethan pon na dak number 1 no nalitum theklong ji LD assistance aphan stame dak bangkre si aparman dak apus la bangke kapiklang pon do salary lang lo pulte la salary ta mexen 14000 benalitum 70000 an nalitum long pon exi la pen GP plus 6200 analitum dak long pon po la pen number 2 lo section assistance mate SA aphan stame dak data grade 3 lo kadu ka weapon bangkli an aparman dak kapiklang pondo salary lang dam lo pulte 14000 pen 60500 an nalitum long pon ikpo dak plus GP do lang 500 diakta 5600 an long pon ikpo so data number 3 lo nalitum dak pion aphan stame mate pion grade 4 aphan stame dak bangke thom an aparman kapiklang pondo salary la bangke 12000 pen 52000 an nalitum long pon ikji plus dak GP dolang 3900 an nalitum long ponik po lapen putha dotla dak number 4 along chukidar mate grade 4 aphan stame dak bang pli an kapiklang pondo lapen salary la bangke 12000 pen 52000 an nalitum long ponik ji GP plus dak 3900 an nalitum long ponik ji
Lason hatak number 5 along dag rural handyman. Apan stame lata grade 4 lo. Ladak stame bahini an apus kapiklang pondo bahini farman. Salary nalitum 12,000 pen 52,000 analitum long ponikji. Lapen dag GP plus dolang 3,900 analitum long ponikpo. Kado kabe pen ladak Voreng Avarsai labangke apus kapiklang pot grade 3 lapen grade 4 pangrompet pen polotang te 15 16 17 18 lapen 19 20 21 22 23 24 an da grade 3 lapen grade 4 pangrompet pen 24 an apus vacancies da kapiklang pondo lapen puthot non nalitum kachini nangji labangke kachar lengdeng kon an siki nangji malata nalitum da kachini ponangji labangke kenang sorlo jongsi nalitum jogdon exi pulote lapen puthot nili nalitum han than pachini pon thik pon number 5 pen lang polo nang grade rural handyman afan stameda hit bahini an apus do lata grade 4 lo lapen chugidar stameda grade 4 lata grade 4 lo stameda apus kapiklang pon bangklia farmando lapen lason dag pion lata grade 4 lo lata bangke thom an farman kapiklang pondo lapen grade 3 la bangke section assistance lapen LDA lapen section assistance mate SA along stame bangklia farmando lapen LD assistance along mate LDA apan stame dak bangkre si farman dak kapiklang pondo asinon puthot kachar lengdeng kosonson mal hai puthak lang polo na lapen syllabus for written test lapen computer test lapen viva lapang genali tumdak technology junior assistance apan syllabus ke people lapang ke general math mate general mathematics lapang ke dak 25 marks lapen general english 25 general knowledge 50 lapen computer test 25 lapen viva padoponik po 25 marks lapen kaduka wepen dak 150 an marks an total marks lo 150 lapang ke ala junior assistance apano lapen puthot dak section assistance dolang SA afan stame ladak ke pipon dolo syllabus labangke general english along pen wang po 25 marks lapen general knowledge long 50 marks lapen post related question wangji labange kadu ka wepen 25 marks lapen computer test afan stame dak 25 marks an pipon lo lapen viva voki afan stame dak 25 marks kadu ka wepen lata 150 marks lo lapen dotulang pion lapen chugidar lapen rural handyman afan bangke dak viva si endpoint chat po kadu ka wepen dak 25 marks an la si alang li tumbang written test lai bang tok nang nelos dak viva an si padu pon chat po lapen non general terms condition apo thak lang polo nang kachar leng deng kon an si kinang jima labangke junior assistance afan labangke bachelor degree unang pos arts lapen science commerce dami Chok lapen computer diploma dunangji 12 months lapen typing speed labangke 50 WPM an chat nangji lapen number 12 on alitum tek tulangjang longlang section assistance labangke ICS pass nangji lata computer diploma dunangji 12 months afan lapen lata typing speed 50 WPM an unang po lapen number 3 along pion chugidar lapen rural handyman labangke minimum dak qualification labangke 8 pass nang po lalo pulta lang litum jogdon long lo lapen number 4 long dolang selected candidates under new pension scheme NPS 2025 or as per government direction lapen dak select candidate atum phanda isi NPS schemes tame longji labangso NPS scheme labangke kedam tang 2025 ahin pensi kapang dak ponlo lase alang litum hanta jongse select lo pulotang te la NPS schemes tame alang litum long ponik po lapen arta labangke nalitum theklongji 18 pen 38 years an arta tumange jogdonongji lapen age relation labangke per government rules ateng lo lapen puthoda kapachini thu labangke lason lo submit cell attested to passport size photo lapen dak documents on the nalitum cell attested thaina po nalitum la Voreng Avarsai jong si jogdon te labangke chini ponik po lapen pakni photo passport size photo stame nangji lapen nili amuta na than lo nalitum la standard form fill up na po da photo pabo na po details and fill up thai na po documents kinang so documents krongdun thai na po lapen Karbi Anglong la case Karbi Anglong autonomous council receipt 10 rupees la bangke nalitum endam nang po la nalitum pabondu nang po la det nalitum envelope duji envelope arlo thapsi
puthor nalitum la envelope athak dak stamped labangke res 5 labangke nalitum pabondo nang po dokan no nalitum long igji la sikap ho labangke nalitum hodak pabondo nangji la pen last date labangke nalitum amuta arjulong iklo last date 25 July la search iklo 25 last date lo la pen ladak kapre ka son kitok pone avelo jong nalitum apply dunji bulte prabjen pe nalitum fill up dunon jog don ikon pion chukidar la pen rural handyman labangke class 8 le pasun ta chok la pen thang kapre ka son e thang ganang nelo nalitum le jog je pustame ki jog dunji baning ke hanga tum to tai mine se labang so video labang ke nalitum on an ke share pon ikon Karbi Anglong aras tame palang iknang lapen pechini iknang lapen la son update mate la son video nalitum kelang long versi apan labang so YouTube channel labang ke nalitum subscribe ikon tang te pini update na ki wan pi labang ke lan chalo la se domi thak me kadu kave Karbi 2.0 YouTube channel long kelang ara do an apan stame nilin pen kardom